T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Une jolie bobonne ronde comme un genou. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Elle s'appelait Simone, le curé en était fou. Je rapporte cette histoire, c'est pas pour dénigrer. Sans mots blasphématoires, piquants ou vinaigrés. Une histoire de curé, bon père d'une commune, que les journaux malsains en firent bien sûr leur une. À la messe le dimanche, la bonne au premier rang, de son sacré galant buvait effet de manche. Et les vieilles bigotes jalousant la brave fille, et sans inspiration crachaient leur vilainie. Elles allaient bien pourtant samedi à confesse, en oubliant bien sûr leurs actes délétères, pour actes de contrition donnés par le bon père, ignorant tous les ragots de ces sales commères. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Une jolie bobonne ronde comme un genou. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Elle s'appelait Simone, curé en était fou. Le curé et sa bonne, c'était en février. Un matin de bonne heure, ils se sont mariés. Ils ont fait des marmots de tantes enfants de cœur, qui chantent au rameau la gloire du Seigneur. Comme on manque d'effectifs en religion catholique, François le grand pontife bénit l'union romantique de notre heureux bon père et de l'ancienne concubine, soulevant plainte révolte de toutes ces trombines. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Une jolie bobonne ronde comme un genou. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Elle s'appelait Simone, curé en était fou. Et le temps a passé pour ce brave curé, découvrant comme tous les hommes les joies des mariés, une épouse adorée, des barmous à élever, car c'est fini de jouer à la bonne du curé. Toutes les sorcières en chœur, persifleuses, ironiques, acerbe, amère, narquoise, railleuse et satirique, chantèrent évidemment curé, bien fait pour toi. Tout le monde rigole de voir ton désarroi. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Une jolie bobonne ronde comme un genou. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Elle s'appelait Simone, curé en était fou. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Une jolie bobonne ronde comme un genou. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Elle s'appelait Simone, curé en était fou. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Une jolie bobonne ronde comme un genou. T'as pas connu la bonne du curé de chez nous? Elle s'appelait Simone, curé en était fou.